Khai le TDM Football News pan ci lala ni. Tua i video ah nitak ciang a kisui ding, nai 6 a kisui ding ahi Tanten Hull City le Manchester United te puai tua gen ni na. Hull City pen Championship pan tutung ang tantet hi na, amau pen a sen gukna maw le khat tawh tantet hi na. Tua pen playoff sui kha maw ina, playoff a a nunung pen Chengpu mi ta a taisin mu McBurnie i goal tawh Middlesbrough te zo a Hull City pen Premier League kong tung tua hi na. Hull City pen kum tampi tak mah Premier League a sui lo a sawt maw, 2017 khong a nunung pen pen tua hi ding na. Tua khit ciang a Premier League ong tung kik leuleu hi na. A kikal a kum tampi tak mah kihal cin hi na. Tua ciang a tua tu laitak a Hull City lusia in ten leng pen i theih ngei luat bel om lo hi ang. A taisin mu McBurnie cih pa bel a min hong za ngei kiaukiau leng kilawm maw. Tua dan hi na, tua lo dangte pen i theih ngei om lo. Tua ciang a tutung amau i Premier League a kiginna uh pen mi 10 val bang sam cin a, ahi hang a sum zat uh a kigawm pen pawngtan 80 val deuh khong bek zang. Tua sung pan a a tam penpen a piak uh hi leh Spain La Liga, Spain La Liga a Rayo Vallecano te i a bek idea tua Mendy a cih pa, tua pa pen pawngtan 20 val khong tawh lei cih. Tua pen amau i a tam man penpen tua transfer window a lei. Tua hi na a kigin dan uh pen bangci dia thangah huai lo lo. Premier League ah tukum sui le maikum ah Premier League ah a om suak zawh lai nading uh pen tua dan tawh hi le pen lametna tam lo khol lo ci ni na. Amau tua tantet team thum, Hull City, Coventry City, Ipswich Town, amau teng thum lakah pen Hull City pen a thanem penpen ci ni na. Tua tawh tun Manchester United te kimu ding. Ahi hang pen Hull City te engkuin ahi ciang a tua bel Hull City engkuin Pritat-te i thapiakna zong bel themkhat ngaihsut huai ding ci ni maw Manchester United te a ding. Tua dan cih sim lo pen Hull City lam pan a Manchester United te a zawhzawh nading ahi zong Manchester United te taihsit ahi zong a khaktan zawh nading cih dan mah le Hull City lam pan a ding pen bangmah a ol ding khat zong om lo ci ni na, Pritat le engkuin ahihna khat cih sim lo Hull City lam pan pen bangmah a hat zawkna om lo ci ni na. Manchester United te lam pan leuleu ah amau pen tutung kung pang a hian khat, tua ciang Quinn le Kasa tama, tu ciang ciang dan dil bel nih ci ni na, Carlos Baleba pen teo in a tung sitset nai lo ci ni na, a tung nai lo in koihsak nin. Andrey Santos, Youri Tielemans, tua le Karl Darlow mah le, tua teng bek, Karl Darlow, tua teng bek hi pan in a. A taisit a bel a lui teng mah Matheus Cunha te pawl, Mbeumo te pawl, Amad te pawl, Benjamin Sesko ci dan, Patrick Dorgu ci dan, Bruno Fernandes ci a lui teng vive te taisit bel a hoih khinsa ci ni na. Line-up a thuat ding pen kua teng khong pa thei ding hiam ci leh Hull City a te a bel gen nawn kei ni na, taisit a McBurnie ci sim lo dang i thei om mel lo ai te. Manchester United te lam pan kung pang pan pan leng pen, kung pang pen Lammens khong mai thei maw, tua ciang in a hi thei kei na, ti cia phau Lammens hi ding ci ni, tua ciang in a taklam a pen Dalot maw, Mazraoui maw, hi te gial khat zo zo hi ding. Dalot khong hi zo thei maw, ahi kei leh ka ba phala a ci suan pia a hoih mahmah hi Mazraoui zong hi thei. Ci ni na, Dalot ci ni na, taklam a Dalot, tua khit ciang in a center back a pen Harry Maguire le Ayden Heaven khoi thei maw, Lisandro Martinez pen themkhat a mai cian khai mah de tua muanhuai taktak nai lo ci ni na, a dania pan a hoih kik pen sawt lo nai lo ai te, tua sang in a tua pre-season a zong a hoih mahmah Ayden Heaven le Harry Maguire hi te gial hi thei ding ci ni na. Tua lo veilam a hi le pen Luke Shaw, Luke Shaw pen ti cia ci ni maw hi na, Luke Shaw om ding. Tua ciang a Quinn le a thai nih a hi le pen Andrey Santos, Youri Tielemans, Kobbie Mainoo ci te pawl, amau teng Mason Mount bel injury ci ni na, Ugarte zong injury ci ni na, amau teng thum ah kua a hian khong a tu kha ding maw? Andrey Santos le Kobbie Mainoo tua ding maw, ai kei leh Kobbie Mainoo le Youri Tielemans maw, ai kei leh Kobbie Mainoo, Youri Tielemans le Andrey Santos hi te gial tua ding maw ci hi in cin. Bang hang hiam ci leh tua sungah khat a om pen Kobbie Mainoo pen amah England tawh a thumna ciang bang tung ahih ciangin amah pen World Cup ah a suihsawt in ah a kikal ah a tawlngak hun tawm ci ni maw hi in ah, Kobbie Mainoo pen a kikal ah a tawlngak hun tawm, tua khit ciangin a pre-season zong puai khat khawng bek a sui kha. Tua hi in ah tutung ah zong Michael Carrick in a hong zang ding hiam? A hiang Michael Carrick in bel Kobbie Mainoo bel deih mahmah. Tua hi in ah a tawlngaksak hithiat nop phot lai le bel bang a Andrey Santos le Youri Tielemans i thei ding maw. Tua hi in ah kua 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 zong kuin le pen a kila a kikhai lo ding om lo, kibang gai pian ci ni in ah. Tua khit ciangin ah number 10 kuin le pen Bruno Fernandes ti cha pau pa ding. Tua ciang veilam ah Matheus Cunha zong, Patrick Dorgu bel pre-season ah puai guk a suina Patrick Dorgu vive zang hi napi in, tua sang bel Matheus Cunha senior zawte, Matheus Cunha ci ni in. Tua ciang taklam ah Amad Diallo ci ni in ah, tua ciang taisim maw bel Bryan Mbeumo ci ni in ah, Benjamin Sesko pen tawlngasak lai ding ci ni in ah. Tua teng thum, tua dan teng Manchester United te line-up ci ni in ah. Tua ciangin ah amau pen hih Manchester United le Hull City te pen Premier League ah 10 vei kimu ngei, tua sungah nih vei kidin in ah giat vei bang pen Manchester United in zo cih dan in ah, hihte kia le tu ciangciang a kimuh dan maw, tua dan hi in ah Hull City te a ding pen Manchester United a zawh nading baih lo, England a ta chet bek om, Brighton te mai ah cih tua bek om. Tua ciang a Manchester United te lam pan bel nungkum khawng a kisui suaksuak khawng le bel zawh ding ti cha pau cih khawng zong kigen thei napi in ah, hang a tua pen hia ti a kipatna position masa pen pen hin a hui kuin i sawnsawn lai ciang a themcik khat bel tua dip kuat huai, bangci dia ngaihsut huai cih sim lo. Manchester United pen kung bang bek kuin le taisiat mun khempeuh ah Hull City sang Manchester United hoih zaw thamtham. Tua ciang a hih puai ah pen Manchester United ta ding pen mat thum kisam limlim maw. Hi in ah position masa pen pen te goal piat thei, goal piat lo thei, bang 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 ahi zong, goal khat tawh ahi zong, goal nih tawh ahi zong, zo limlim a mat thum a ngah ding uh pen Manchester United te a ding thupi mahmah ding hi ci tawh Manchester United, Hull City le Manchester United nitak nai 6 a kisui ding. Tua Sani ni nitak nai 6 a kisui ding uh hi ci. Tua teng a gen hi in ah, video tawp dong en sa khempeuh te tungah lungdam mahmah hi le.